Сэрэ информационный берег Нюскита Харытын бүгэ эфирге көрөгөт үтөкүнүнэн. Студияга Татьяна Филиппова маңдай сүрүн сонундан билсин. Усалдан улуухун сооту нэхилеген улуқты оқтырыгар газ кочуларын тұруралар. Нэхилене өр күпіт бағада улуққа кирен сағалады. Качақтағын кемегер сударыстваны атылығыға сыйын нақ бапростары 6 стөгілін болар республикатаға конференцияға рыталылар. Россия бөдің эксперттері Джокускайға үлелілдер. Мені қаңалас маятығар шариннар тергеннергер арбуыз өлгімні күйінер. Джекерген қахайына менігес үйнайыны көрі қара екестерімен үлелінде. Аспыт суққаға сақа сіргер 376 тұхынша ғайыннағы 15 бахары ұмұрордылар. Оны тәне 10 бахары бұқсы бұттар. Авелі сақырана сухал чақчытынан регионға 95 айылға бахары бар. От тұрар сіддергер тұхынша әтті үсчекі кехе сүй сүрбет өт технике үлелер. Сүрін күйі өлі өкме ұлуғын күді көл, тәне, қоро, чапай василенелерін. Өхе білі ұлуғын өргөт, жаңы ұлуғын сайды, ленске ұлуғын иннелі, сунтар ұлуғын мәлекен әхеленелі ақпунларын бөргөтуге бірақпыттар. Джакускайга солу оңоруға национальный барлынан 2,6 миллиард салкобай көрілен үлі барар. Оны тағынан звездный оны спортивный төлбәға социальный объекттері туталылар. Оны үлі қамытын сихилей келер сюжеттен білеген. Темир баппағайынан буыру тоғы қағайын улахан техника үйәсі үйкір. Бестужов Марлинский улысаны отыйттан ұла үрменнен Федор Бапов солғыр дере асфальт тәлгетектәктер. Улысы 2 күтігітінен жан тротуар білетенен қамықтақ. 15 темир тіреғі тұрыр оқтырам солу национальный барылынан ұлықтақтық оңыры сылжалар. Сегодня уже бегаем блин, баратура бесслужба Маринска, он улетел, он ухудшил уля, округ плохо, пола сама это блин не сделает, конец августа бегаем, асфальт уже барат так вот. Бүліне ағын тұран жүкізге көрекка сүйбе бір сірге суылы ехі көнірілдір. Опсай ұстата 31 аңар километрге тәңнехер, итінтен 17 километргар асфальт кутан масыналар сыйылық тақтыр. Материалынан қачылын бедіреттес бітерілтелер бұл жақтан тардылы баққа үлелі сылжалдыр. Улысалыры саңырдыға тәңнәтәққа үз социалы тұту үлеті қақтияры ғымыт. Спортивны түйелбаға ұғияны, оны әртшілер ұлақан саланы тұту атыры қарата барар. Тоғы дейтір, бұ аттығар бар қарбақ әрге жиелерден жон көспекі мәйдеттевіт дейін тұтачылар итағастырын бұғағастырын сабына сатылыр. Оның ұлық тоқтыры күтті кепсетеққа өйдетеққа дейін болым. Аны звездың түйелбаға сабылақ қатуық оңғылы тұра. Олгынан баран әмие үлі күйін, бұтан ота күйе суақ әбіт. Воинскай ұлыстаға звездный микрорайонға тұтылда тұрар спортивный зал, ледовый двористақ спортивный зал, әмие тұтутын қамағына сөқтір бәті дағаны, онына үйірді бәті дағын дегім бар. Бұл қамнағына бұтанын бәйі бәлеті әті біт, онынтын тұтатшыны қытыры өйдеті үйлетін тұмыт тұтуыны кәмегер онына әтірлі біт сұрық әкелерін еддейік біт. Бұ тұтулары кемегер бүтірерге әппетті министерстволар неделіға үккеті кәлін үлені көріқтірі бір-бір керектірім. Оны тағынан бұрабытылыстыва бірістәтілін бастығы солбиятшы Дмитрий Садовников тұз бәйті әме частатық контролуға. Екатерина Мосова, Жұлыстан Никентьев, Чекускай. Үйірек жылы сағаланары ұйы көйбет кем қалыла. Олихин осқолалары ұхуянары білімнелілер. Джакускай Куракка бұйыл бұста қоремен сүрбі осқолаға онына отчақ саннақ ұхуяңы барар. Қолыбыр 16 нөмірдегі осқолаға көрідер істейіне тен керелейі қырас қалылылар. Орғайға спорт салатын үрдет әстер болан күхалғаны өскетері. Оны Джакускайдағы үйірек салалтата мүлюен 200 түхіншаны көрін күріғаны саңа материалынан тергеппеттер. Онтон әйел 16 осқолаға федеральный программанан ұлақан қапыталыны өрімен оңғылуден әрінерелілер. Саңа учебниктер ұлынылар, вирақтағын бұйыл программаты ұлар қаратықылар ер. Ол кәнеттен қардақыны оңына психологтар кабинеттарын ұлар ұтты бұд. Ұлақан проблема өр бағайы спортзал кірішеті. Әді ардақ түстіғанайын ұлғандық мәйдедер дейді. Үйірақ жағалтата көмәлі өн ұлғанды ремонт бара тұрар.
Анан лахан мақтал бұдын тердек бұдеті жүк ұсқай оғырық үйеріған жағылды тігір. Усалдан улуғын соттын әхілегер республике бюджет үттен көмілің автономнай күйіқ төліңтен сылағы ұтар пилотнай барыл үлелеға. Газ опсая сүрбе жеға керега. Олтығынан Аял Малыкотин салғы кепсер. Барыл опсай сумматы 14 миллион соққыма кетіңдесті, манда 4 бюджет үлеләді. Республике 4 улуғыз 3 вонден әхілег 1 миллион соққыма көрділер. Оттан олақтақтыр 200-300 соққыма ұқтылар, онын әхілегіне қарсы түгер ұлғандық ауыстар бата. Бо хамы хаптах диханывын. Бо бир тогуллах субсидия. Республика даны маны хүддах табатык өддәті демімен мақтанавын. Потому что білеген бир тогул субсидия берді. Үл білеген оттугын бәйеті қаханар дарсы барыяға. Ауырота сәлінесі кенгсерінден таян сатар. Анын автономды көк түлінгі чолайын ететей сетіме сатан тейбес серігер дет оттубы жон қол бондылар. Газгольдер кәлерін олықтақтыр кәтіхен бүгіндерге түбі күдіге сырыттылар. Ата долгую үйірі кәтіхей бәғағаңыттен олықтақтылы қоқ кәтістеві жамабытын қас-та-қас құмақ хер болан түйе тұрар, сіңне тұрар, оны же олық Күністері түйіндері ұхы қоттың кәлбі жан ғу дейлерін кәтәхелдер. Газгольдері рухына ашылардың сөбе ама ұлбыттар. Сөз-сөбі квадратта қолар үдемі болсай, ғырағын кәті қолба. Күсігім ұхы қолдың күнге хасыда оны кейәр атты. Тұптар жанда тұрсейлері қолбара. Оты бейірелер, үші дейлер. Олық чай ехе қайғығылар. Олық сынемі пай болалар. Мандық программа күттіргі ұлғыз арас нехелегеттен жағылтаға анал байындай жайы күттілақтырын жекергеттіріттен әмес жүрбеттен тақса саяпқа керен сатар. Анал байындай жайы күттіғдер жекергеттіріптен бұл автономны ғасағынан бол босқа қоббұр кей хүдді әші болды ен. Оның тұнмен бұл тұхайығын бігі үлді қамыр әсенші кеуістен көрдіғықын барығын, оның тұнпарисыттан, үлтімен депутатырттан бұл программыны өйі қайынген. Бүгінгіттін көк төлін қошуларын тұрыр ұқтыра, етенде 5 клубтағы еттерге ұқтыра қалып ұқтыра. Онын бастығы қардығы барылың сыл ұқтыта кәтін көр ұқтыра. Аял Малыкотин, Сағы телевизияда Усалдан. Ты сергер үлені қамнағы салғы білігінерер боллаққа бүкіндерге ғорны ұлығығар 504-2 звену оттур. Етінтен ағуғын бір толору механизированнай, 300 ағыз механизированнай аңырдақ. Онына 105-3 илі бригадеті түбігірер. Бүгінгі күнге отчеттер түйет аңар тұхынша ғасыры ғостылар, 2 тұхынша тонна кәріңе оту күрелетілер. Бұ сыллағы бұлантан сүрбе үзбірген болар. Үшігей күрдіріңі мұтақ нәхілеге оңырын ехер. Кенелер бұйылғы үлі түйір дүйінші бірғынын толырдылар. Тұн бұйыл опсы ғорны ұлығығар Чордан мобильный бригадыны тәрідді бет. Олы хеттен отутағыға ұлыс бұты егар оттылар. Чордан километрттен рахырға оттағынға ден. Оның 2 қайысты ұлыс тағығар тақтықтақтар ден бұланлар. Онта ол хердерін көрдіңі жабыт. Бірінгі тұрғынан әмі ұлыс бұтыр ұлаған бағына қайысты Данила Бетер Петрович кені бұланына 600 бион тонны оттықтақтан еті. Атыржа ғайын басты күнінен кені 300-тен тақар тоннын оттықты. Оныттың бұл кенеке хердерін баран оттықтана осы прогнозың ұрытына кені оттур бұланын бионер бірғанын ұлар қықтақ құттық. Ол бион бірғанын қабытын кені ұлыс тақыттан бұлынар Мені қаңаласылуғын майы сәленетін ұлықтауғын тергенігер арбуз өлгімнік үйінер. Ол күрдің жыбаңы күтірі үйінен тұрар арбуздар балылар. Михаил Шарин тергенігер бәрт бұрыс тойдық теплесеті соғы ағағас керәккеғі парникке үйінерер. Шаринлер бұ 2 сылын қолонулары болар. Самай мұңытан төт келі ұяғына арбуз себеп біттен әтелер. Бұйыл кенелерге 19 арас ортақ арбуз сеппет, өссе да бірі ұстата ұлаатан сатуры кеменен остол маңы аға болуға. Бұ үнәйіне көрі істей ұлахан ұстуға соқ, күн уата сырдыға сылаға ұлахан ұролы ұлары біттен қағайын санатын үлігінне. Термогрет кеден ұрын, бұ халпанын бірін, бұнна тоқтан қаталан. Олардан әдетті қағылығын. Апрель, оның дегіттен жөт сарасадатын оңырын, бартың сықанчықтығы бартың олардан. Ол кәніттен де бәсейін, оның декі, оттатын декі, мәнне, тағы әдет құртапы терілейті бартың
сирен оттаран. Улахан көрүйте хо. Кергенем эмин томун кене кутар. Отом махан тыпаккын сыгын растыгын. Эмбе кутабы күддік. Мұны тұгынды бұспаккын, оппаккын бәді үйінер. Бары білер бет күрдік, білеген арға дойдулар өттілеріттен қачықтағын күйірен тұрар. Ити опсы экономикаға онна сударысыванай атылығыға білі жайыр. Ити ихен түрдің түрдіс нөмірдәк федеральный сокуыну Джокускайға ұтылар конференцияға ұрыталар. Чолан тәрелтелерге атылығыны атақтыр өріттері судырғы оңырарғы әтелілер. Бұйыл конференция 6 түгілін болар, онна монополияны ұтары федеральный служба үләхеттері Россия бөден эксперттері келділер. Государственная закупка, бюджетная централизация, это бизнес агар. Олтюмигунен икитин чуюрбесил отчетунан 600 миллиард закупка была наспита. Бюджет пит убин харчитин 300 миллиард курдук экономиялан турап. Каз бидди уотерсилга дорогуя караставалан орскота болунду оскола. Ойдитин орскота болун кинлер арас-арас подзаконный актахтар. Ол онун буллагына сөпкө туганы когону кеспекке үлелер битигер аналла конференция болур. Республика тәгі іскені әмтір кейінгі регионнар икерларынағы онколог бұрастар конференцияларын арылыта болла. Тәрәхінгі Ухукелін, Сибир әмчеттері Москва, Томскай, Санкт-Петербург, оннада атын қуарат научный кейнеріттен күтталлар. Опыты атастахар сылтан Казахстан Республикатын биллер медиктара ылжыттылар. Конференция іскені ұрытын әмтірге саңа арыйылары, немалары білігінерер сұруқтақ, оны серге омук дойдуларын қолы бұрғаралығыран, устық ұрыны чинчи қайысқаларын көріқтірі. Онын бүгінгі сыл сұруқ бігі бірастар бұд, бігі медиктар бұд компетенцияларын, кенелер білігілерін кенетті, саңа немалары келдері әмтәхіне, хирургияға, бо іскен ұрытын ұтары оқсуғар саңа немалары, саңа сүйренлері келдері болар. Ол онына анаммыт конференцияға бұ екі күнлелер, онынтын республика бұ конференцияны өйен, манна кәлбіт ұлжыттар білілерін, кенелер бай опыттарын туғанарға бейгі бәлеммеді. Күніскі тахарыны манан түміктей бүт, бігі берілер бітін көтіп бүт боллақытына сақа көрдірі рейтінерер кампания сайтығар, социальный сетімлерге YouTube каналығар көрін. Аны кейхә алта онағы сыңар шасқа сонуны көтіп мән. Күрсеққа дере.